Ткъа тховса и малх чубузарца цхьа даккхий хийцамаш ду Делан кхолламашкахь хила дезаш. ТӀаьххьарлера марха чекх ма-деллина. Цу хийцамех ду кху дийнна баттахь Ӏибадатехь хьуна новкъарло ян йиш йоцуш, вон дерг, Ӏеса дерг де аьлла хьо тӀехьеха аьтто а боцуш, хьоьца йолчу гамолах, мостагӀаллах, шен кийра боцуш, дан хӀума доцуш цергаш хьекхош, дийнна кху баттахь дихкина латтийна долу шайтӀанаш дӀадастар. Ткъа и шайтӀанаш ма ду АллахӀа шайна тоьшалла дина: «إن الشيطان للإنسان عدو مبين», аьлла. Баккъалла а билггал мостагӀа ма ду и шайтӀа адаман. Ткъа цу шайтӀо ма йинера АллахӀан чӀагӀо: «فبعزتك لأغوينهم أجمعين». Хьан сийлаллора буьтур ма бац ас уьш берриге а тилар чу ца буьгуш аьлла. ТӀаккха ахь ойла ехьа, ша ялсаманех даккхара а бахьана хьо хеташ, оццул Далла чӀагӀо а йина, цуьнан хьоьца йолу мостагӀалла юьйцуш АллахӀа хьуна тоьшалла а дина, дийнна кху баттахь дихкина латтийна, шен оьгӀазлонах дуьзина схьахецаделча цо хӀун дийр дац. Цундела чӀогӀа коьрта ду къаьсттина тховса буьйса ледара ца яхийтар. Кхин генара хӀумаш ца леладахь а, цхьа жима дешна Къуръан дешарца я ладогӀарца, 11 ракаӀат дина тахӀажжуд дарца, Ӏуьйра ламаз шен хенахь дарца цхьа жиммал къахьегар. Кху дийнна баттахь шен гулйина йолу оьгӀазло цхьана нахана тӀехь тховса яссо дезаш ду иза. Цундела цу нахах хьо ца хилийта ларвала везаш ву къаьсттина тховса.